...pullire il culto! ...in bocca al lupo! ...in bocca al lupo per il sistema ...silencio, silenzio, silenzio! ...se le persone per bene vanno a tutelare, le persone di lavoro... ...silencio, silenzio! ...è sbagliato... ...pensare corrotte di qua, corrotte di qua... ...l'Italia è sana... ...ci sono episodi di corruzione... ...vanno combattendo... ...piazza pulita! ...pulisci tutto! ...si corrotti di merda! ...è sbagliato... ...rappresentare il paese... ...un paese corrotto... ...ci sono episodi di corruzione... ...che vanno combattuti... ...dall'altro... ...dall'altro... ...anche negli altri paesi... ...ci sono episodi di corruzione... ...quindi non dobbiamo fare i provinciali... ...che pensiamo che in Italia è tutto corrotto... ...e all'estero è tutto corrotto... ...dobbiamo lavorare... ...per la legalità... ...per migliorare... ... ...è un grande paese d'Italia... ...c'è un grande paese d'Italia... ...è bisogno di aprirarsi e di lavorare... ...è bisogno di aprirarsi e di lavorare... ...è bisogno di aprirare... ...è bisogno di farciare la politica!